Está relampagueando mal. ¿Qué te iba a decir? Si querés bajamos y pegamos la vuelta y volvemos derecho. Bueno, se me hace que estamos yendo hacia la tormenta, ¿no? ¿Por qué decís? ¿Qué hacemos? Damos la vuelta ahí en... Y volvemos derecho, si no porque está... Eso te quería decir allá en semáforo. Estamos yendo camino a la tormenta, sí. Bajamos y subimos sin parar, le damos derecho. Sí, damos la vuelta. Mandale con todo. Así nos agarra